Tšau kõikidele ja tere tulemast tagasi minu kanalile. Lõpuks ometi, ma olen siin teie ees tagasi. Kui sa oled juba märganud, siis ma ei ole siia ühtegi videot postitanud väga kaua aega. Ma arvan, et üle kuu aja juba, ma ei ole kindel. Aga sel korral ma mõtlesin, et teha siia YouTube'i väike comeback, ehk siis alustada uuesti küsimused ja vastused videoga, et ma saaksin läbi arutada mingid teemad, mille kohta on minu jälgetel küsimusi tekkinud ja võib-olla siin natuke mõne küsimusega siduda ka seda, et miks ma siin nii kaua kadunud olen olnud. Küsimused selle video jaoks tulid Instagrami storyst, kus ma siis postitasin küsimuste kasti, et teha seda YouTube'i videot. Nii et kui sa sel korral jäid sellest ilma ja sa jälgi minu Instagramis, siis tule ja jälgi, minu kasutaja on siin, et teine kord, kui ma sellised asju teen, sa näeksid kohe ja lisaks sellele võib-olla seal storydes ma olen ilmselgelt selle kuu aja jooksul natuke jaganud, kus ma olen olnud või mis on vahepeal toimunud, nii et kui sa kas sellest oled ilma jäänud, siis ilmtingimata tule ja hakka mind seal jälgima. Aga praegu ilma pikema jututa alustame selle küsimused ja vastused videoga. Mul on siin võetud arvuti, et ma saaksin siit küsimusi vaadata, kuhu mul on nüüd siia kõik pandud. Nii et hakkame lihtsalt ühest otsast pihta. Võib-olla on mingid küsimused, mida ma siin YouTube'is juba olen varasemalt puudutanud. Mul ei tule kohe meelda, sest et ma olen neid küsimused ja vastuseid videosid teinud tegelikult vähe ja nii pikka aja tagant, et mul lihtsalt ei ole meeles, et kas ja kui palju ma mingitest teemadest olen siin rääkinud. Aga alustame lihtsalt esimese küsimusega ja selleks küsimuseks on, et jutusta Erkiga tutvumisest. Esimene kohtumine ja kõik muu sinna juurde kuuluv keskus, mis... Seda ma tean, et ma sellest kunagi olen rääkinud. Ma arvan, et see oli kõige esimene küsimused ja vastused video, mis ma üldse teinud olen. Ja see on mingi poolteist aastat tagasi vist. Aga Erkiga me tutvusime põhimõtteliselt juba 6 aastat tagasi. Nüüd 6 aja pärast umbes saabki 6 aastat. Ja me kohtusime sellises huvitavas appis nagu Hot or Not. Ja ma arvan, et väga paljud ei tea seda. Sest et seda minu meelest enam ei ole. Vähemalt mitte enam selles kontekstis, nii et see põhimõtteliselt sarnaneb Tinderiga, aga tollel ajal, kas siis ma mäleta, kus Tinderit ei olnud või see oli veel nii algus järgus, ma ei tea, ühesõnaga kõik noored olid Hot or Notis tollel ajal. Ja me lihtsalt juhuslikult seal kohtusime, Erki kirjutas mulle esimesena, nii et sealt me kuidagi tuttavaks saime ja sealt see kuidagi kõik edasi arenes. Nii et mingit mega suurt tutvumislugu siin ei ole, lihtsalt sellel ajal, ma ei tea, ka praegu tegelikult on lihtsalt see sotsiaalmeedias tutvumine mingi eriti pop teema. Nii et ka meie kohtusime seal aastal 2016 ja Hot or Notis, nii lihtne see ongi. Järgmine küsimus. Kas plaanite oma tuleviku ka siduda Võrus elamisega? Ja me arvame küll niimoodi. Sest et peale keskkooli me elasime Tartus 3 aastat vist ja Tartus olles meile väga meeldis seal, aga ikkagi kuidagi saime aru, et meie koht on nagu Võrus, et meile meeldib siin ja siin me tunneme ennast kõige paremini, nii et arvatavasti me siia kanti ka jääme. Mõni uus harjumus, mille oled suutnud enda ellu jäädavalt tekitada? Mul ausalt öeldes vist ei olegi mingit sellist, mis on nagu jäädavalt jäänud. Et mul on, ma olen sellest kunagi varasemalt rääkinud ka, et mul on mega palju seda, et mul tuleb mingi tuhin, mingi eesmärk või mingi nii-öelda väljakutse, mida mulle meeldib teha. Ja siis ma teen seda, aga mingil hetkel ma tülinen ära sellest rutiinist, siis ma tahan jälle midagi uut, et mul ei ole võib-olla nagu 100% mingid kindlaid harjumusi. Järgmine küsimus, kuidas veedad aega ise enda seltsis? See täiesti oleneb. Vahepeal ma naudin täiega seda, kui ma saan täiesti üksi minna jalutama ja lihtsalt võtta see tunnikene enda jaoks ja jalutada. Teinekord mulle meeldib see, et ma panen magamist ukse kinni, ma võtan raamatu, ma loen raamatut, üli hea.
samas vahest ma tahan jällegi nii, et ma jah, olengi üksinda jällegi on ju, aga et ma vaatan mingid YouTube videosid, et see on minu mingi üksi olemise aeg. Või siis siin on küll mõeldud, et ise enda seltsis, aga ma saan ennast täiega välja lülitada ka siis, kui ma olen sõbrannadega, et ma olen nagu nüüd kodusest keskkonnast väljaspool teiste inimestega ja see on jällegi siuke selline asi, mis annab uue hingamise, nii et seda ma ka täiega naudin, et aga muidu ongi samamoodi see videote tegemine, et see on minu aeg, ma olengi ise enda seltsis ja mingis mõttes ka teie seltsis, aga nagu see on see minu aeg, millega mina ennast toidan, nii et see mulle ka hästi, hästi meeldib. Aga alati aitavad värske õhk, liikumine, loodus, kõik sellised asjad, et see üks tund päevast on väga oluline, seda ei juhtu kogu aeg, aga ma pean ennast parandada ja mingis mõttes ka sellised asjad rohkem oma tavaellu tagasi saada. Millele pühendad oma aega praegu kõige rohkem? No see praegu on siin küsimuses väga suhteline märksõna, sest et ma ei tea, mida selle praegu all mõelda. Näiteks praegu tänase seisuga olen ma põhimõtteliselt 2 nädalat olnud kodus, sest et meie Merkiga mõlemad koronasse ja praegu pühendan oma aega terveks saamisele. Praegu küll on selline seis, et ma juba homme saan minna tööle ja mu isolatsioon on tegelikult kuskil 3-4 päeva juba läbi, aga lihtsalt mu tervis ei ole olnud veel nii hea, et põhimõtteliselt juhtus juba see, et mu isolatsioon sai ennem läbi, kui mu tervis paranes, nii et praegu ma pühendan aega terveks saamisele. Aga muidu, ma ei tea, ilmselgelt kulub kõige rohkem aega ikkagi tööl käimisele, et tööpäevad on pikad ja üldse seda on hästi palju, aga nagu kõik on mõnusalt balansis, me saame perega aega veeta, me käime tööl, et nagu ma ei tea, praegu on kõik nagu suht suge klassikaline, ei ole midagi, millele ma kõige rohkem praegu aega pühendaks, et kui siis valida, siis ikkagi nagu töö hõlmab praegu selle alt kõige rohkem. Suur eesmärk, mille poole igapäevaselt püüdled. Ma olen nagu siuke inimene, et mul kaob see fookus vahepeal ära, et vahest on mul siuke tuin, et mul on eesmärgid ja ma reaalselt tahangi ja püüdlengi nende poole. Samas teine hetk mul on nagu jälle see, et las need natukseks saaks olla, et tegeleme muud asjadega. Aga muidu üks suur ühine eesmärk, mis me Erkiga on ikkagi oma kodu, nii et ma ei saaks öelda, et ma igapäevaselt endast maksimumi annan, et selleni jõuda, aga mida aeg edasi seda rohkem see on meie mõtetes, nii et isegi kui me sellega nii-öelda reaalselt ei pruugi nagu tegeleda, siis see meie alateadvuses ja mingis mõttes me ikkagi tegeleme sellega kogu aeg, nii et see võibolla on praegult suuga kõige suurem eesmärk. Sarja või teile saate soovitus läbi aegade. No ma olen see, kes vaatab Eesti sarju ja teile saateid, ma väga ei fänna Netflixi või selliseid välismaiseid sarju, sest et mul on alati meeldinud Eesti sarjad ja tahate teada, millega me siin 2 nädalat oleme tegelenud kättemaksukontoriga. Ja me jõudsime lõpuks mingi 10. hooajani, nii et sellega ma olen majaga siin sisustanud ja see on meil käinud põhimõtteliselt päevast päeva taustaks, aga nii on ja ma ei tea, kättemaksukontor on tore, aga ma vahepeal me just täna Erkiga naersime, et me oleme vist seda liiga palju vaadanud, sest ma täna öösel nägin unes mingi tuudusune nagu kättemaksukontorist ja ma läbi une mingi karjusin, nii et veits too much on seda saanud siia vist. Aga ma ei tea, tõesti. Praegult TV3 uus sari Armastus, ma olen seda K3-st nüüd ette vaadanud ja täna saame vaadata 3. osa lõpuks. Et mulle see praegult meeldib, kuigi teises osas mulle veits jäi nagu arusaamatuks paar asja, et kui sa ei ole K3-st ette näinud, siis me ei hakka midagi spoilima, aga põhimõtteliselt esimene osa lõppes nagu ühtemoodi, aga teine osa algas kuidagi hoopis ootamatud, nii et nagu see veits jäi arusaamatuks, kui sa seda vaatad, siis sa võibolla saad aru, mida ma mõtlen, nii et sa võid siis siin kommentaarides muuka kaasa rääkida sellel teemal, aga jah, Eesti sarjad, ma ei tea, kättemaksukontor, Armastus, Ohtlik lend. Ma ei tea, muu lemmikud, lihtsalt kõige klassikalisemad. Hetk, mis esimesena meenub eelmise aasta peale mõeldes.
No 2021 aasta oli selles mõttes täielik muutuste aasta. Mitte küll võib-olla nagu nii palju isiklikus pildis või nagu siukses mina pildis, aga selles mõttes ikkagi, et meiega liitus Nala kohe aasta alguses, mis oli meie täielik elumuute otsus, aga otsus, mida ma grammigi ei ole senini kahetsenud ja ma lihtsalt ei kujutakski enam teistmoodi ette. Lisaks olid moepulmad ja kõik sellega kaasnev, et see oli hästi suur sündmus kogu meie pere jaoks ja kindlasti hetk, päev, üldse kõik see sinna eelnev, et see oli kõige-kõige nagu mõnusam ürituse kogemus, kõige siiram ja hästi-hästi ilus päev. Nii et seda ma ikka ja jälle meenutan pulmavideot vaadates. See on selline esimene hetk 2021. aastast, mis mul meenub. Ja võib-olla siia saab veel tuua selle, et minust nii-öelda tööalaselt sai teenindajast sushikokk, nii et enda minapildis võib-olla oli see kõige suurem hüpe, nii et need, ma ei tea, kolm asja, need, mis mul kõige esimesena meelde tulevad. Aga kui siit kolmest peaks ühe välja tooma, siis kindlasti hetke peale mõeldes, siis pulmad olid imelised. Järgmine küsimus, kas plaanid juba mõnda uutat tuud teha? Jaa, meil on tegelikult Erkiga väga-väga ammu juba see kavand paigas või nagu idee. Me oleme lasknud teha ka kavandi ja sellest kavandi tegemisest on peaaegu juba pool aastat möödas või varsti juba aasta, ma ei tea. Tõesõnaga, meil on nagu üks kindel idee, võib-olla see minu kavand on natukene selle ajaga muutunud, et ma tahaks seda muuta, aga põhimõtteliselt idee on meil paigas ja ma olen ka juba võtnud oma tätoveerijaga ühendust. Nii et võib-olla see juhtub paari kuu jooksul, ma ei tea, aga plaan on paigas ja idee on ja tegelikult on ka veel mitu ideed, lihtsalt kõike korraga ei saa nagu tahaks. Ja mida vanemaks saad, seda rohkem seda küsimust hakkab alati tekkima. Niisiis, kuna plaanite perelisa? Keegi millalgi just hiljuti Instagramis, kui ma seal siis küsimustele vastasin, küsis ka seda küsimust ja ma olin lihtsalt mingi. Ei me ette tea. Ma ei tea tõesti. Nagu ma väga ei ole suure plaanide tegija. Kõik juhtub siis, kui ta juhtub ja see on kõige loogilisem vastus, mida mina praegu siin anda oskan. Ja järgmine ei ole küsimus, aga on arutelu koroona teemal, ehk siis minul ka koroonast hulgüha, mis üle ei lähe. Inhalaator on leevendanud seda veidi ja siin kohal võib-olla olekski kiire ülevaade meie koroonasse, mis meie siin põdesime. Et ütleme nii, et see oli tegelikult päris hull. Ma paar korda lausa nagu nutsin, sest et ma lihtsalt ei jaksanud enam. Ja paar päeva oli mingit palaviku, siis mul oli lihtsalt meeletu nõrkus. Ma reaalselt, ma ei jõudnud toas ka ringi käia, sest et mul oli nii nõrk olla ja nagu silme eest virvendas kogu aeg, et see oli lihtsalt nii ebamugav. Ja siis see köha, mis ei ole siiani ära läinud, et praegu, kui ma siin teiega räägin, siis mul tegelikult ka kurgus nagu võitlen sellega, et köha hakkab tulema, aga saame hakkama. See on läinud väga palju paremaks. Ma olen mingi kaks pudelit köhasiirupit ära tarvitanud selle aja jooksul. Ja nüüd ma nagu tunnen, et see juba on parem, aga ikkagi see ei lähe ka nagu veel nii ruttu üle, et see 2 nädalat ei ole piisav aeg ja sellist köha mul ei ole, ma arvan, aastaid olnud, nii et see koroonaga ikkagist on midagi teistmoodi. Aga ma ütleks, et me mingi mega raskelt põdesime, et kindlasti on ka palju hullemaid neid põdemislugusid, et meil selles mõttes läks hästi, et me ikkagi, minu köha ei jõudnud välja kopsupõletikuni ja meie palavik ei tõusnud väga kõrgeks, et meil oligi selline nõrkuse palavik, mingi 37,5, 38, et väga üle selle ei olnud. Et meil muidu rahulikult kulgesime, lihtsalt enesetunne oli jube halb ja väga nõrk. Nii et selles mõttes oli väga ebamugav ja aga tuleb vaikselt varsti hakata argipäeval tagasi suunduma ja mõelda, et see on vähemalt üle läinud ja kõik läks selles mõttes ikkagi hästi.
aga eks see jah, koroonaga nagu mütsin ongi võib-olla midagi teistmoodi, et ma tunnen ka, et see ei ole küll läinud ja ilmselt ei lähe veel nii pea, aga ütleme nii, et kõige hullem oli ilmselt möödas ja selle üle on vähemalt hea meel, et mina olen ka inhalaatoriga teinud auru ja see leevendab ka seda, et ta teeb need kuidagi suunab kopsust seda röga välja ja see on nagu aidanud nii palju, nii et see on väga õige asi, mida sina oled senini teinud, kes sa mulle selle mõtte siia kirjutasid. Aga mina siin kohal tõmban selle video otsad kokku. Küsimusi on väga palju, aga täpselt siuke paras arv selle video jaoks, nii et aitäh, kes sa küsisid ja uurisid. Ja oli väga tore teiega üle nii pika aja siin jutustada. Ma loodan, et ma saan õige pea ka vlogide lainele tagasi, sest et ma ei tea, kuidas see üldse enam käis. Ma ei ole nii ammu vloginud, nii et ma pean selle kuidagi käsile võtma uuesti. Aga tõesti, aitäh, et sa seda videot vaatasid, aitäh, et sa mulle küsimusi jätsid. Kui sul on mingeid toredaid ideid, ettepanekuid, siis võid mulle igal ajal kirjutada kas siia kommentaaridesse või Instagrami, et ma alati vastan kõikidele. Ja nagu ma video alguses juba mainisin, siis ole hea ja tule jälgi mind ka Instagramis, et saaksid minu tegemistega olla kiiremini kursis. Ja aitäh sulle ja teie näete mind juba järgmises videos. Tšau! Close doors and I'll fall for your love.